Lomak, Wen. Lomak bona iduik Wen di kampuang yo. Salero lopeh. Lomak bona ko ha, ya Allah, Tuhan lah nan kayo, Tuhan lah yang punyo kuaso, ya Allah. Colek ko ha. Tadi bakondak ka mak nak nampak kundua di dapua. Di lomak, di kolak mamak kundua nak, kolak kundua indak basoka, tapi gulo putiah mak tu. Dibuek dek mak urang, kalau mak urang sayang ka urang, kato mak urang nak, Wen berhak bahagia, kato mak urang kan. Kolak kundua labu, kecek urang ge, alah kundua labu, alah ber. Di kampuang kami kundua namo e, kampuang sanak tau namo tah, tabola tah, ndak tau lah. Ah, campua tu. Lomak lah nah. Bananar kampuang kami ya. Ndak bananar lah. Bananar salingo tu mah. Banana. Salingo sia lah banana. Ngoki. Ya. Nah, salingo doki dulu sana. Tu ah. Mencolek dek doki ko. Jangan kana deh. Faham. Eh, doki main TikTok ya? Ndak. Ndak. Penakuik kanti ya. Yalah, kalau mak ah, kau kecang dah mak. Amak, kado ndak dek doki ka mak. Mak, Wen kecang tu mak nanah mak. Dulu mah tu ketek-ketek dulu. Ha. Lah konyang di kampuang, apo-apo di kampuang dulu. Baru barangkek ka rantau leh. Nak tunggu amak berang-berang dulu nak di sini, mak kalau kau pergi dulu barangkek. Sini kuah, mula ha. Abih lah. Piriang je lah abih lah. Ndak, piriang abih. Kuah lomak bona kuah ha. Ah, alhamdulillah. Lomak sudah segat. Ah, tu pai leh, main leh. Hah, lah abih kena. Mangado urang ya. Assalamualaikum. Salam.